Ina mate, lungdam mahmah hang ei mate. Hih bang ina, Kawlpau siam hi lo mate. Siam in siam kei ta le hang, gen lo phamawh. Mite ina VOA te khawng hi ta le, Khit Thit Media khawng ah sum tampipi tawh amau cial ina amau gensak uh. I hoih lohna tawh, i hoihna tawh mate. Ina, ahi hang ina en hih social Facebook tungtawn ina hih bangin i gen theihna hang ina, nakpi taka lungdam hang, siam man le siam man lo man hi lo zaw in, itna le veina le a hoih lohnate i pulak khiatna tu na hi mate, kitheisiam tek ni. Tua khitte ei pau in kidong ding hi le hang Pu Suan Kim, sum zong ong na koihkoih zong om ina, den ciang ina tua sumte gen ding mate. Star khawng zong tampipi ong na pia vo maw. Ko bel hih bangin kong gen kawmkawm vua zong, sum a khonkhon hi ong, bang hiam cih leh i pankhop loh phamawh ahih man ina. Ina sum zong ong na piapia un, den ciangin zong fundraising hun zong pawlkhat ong bang khat ding mate. Tua man hia Pu Suan Kim am lai dih ni ina. Tu ina i hih Tedim vai tawh kisai ina maw. I lawm Zoland lamte ina bang hang ina Tedim i tu bang ka zak bang hi le man diam, man lo diam bel thei keng ina, Tedim khuamite galtaisak cih khawng za mate, bangtan vei galtaisak sawm a, Tedim ong kap taktak le, a ne a miat a yakhan ah kua hi ding hiam cih le, tua khit ciang ina, bang hang a hih Zolandte, a sanggam a u a nau, a behte tawh kipawl sawm lo a, CC te tawh a kipawl sawm teiteina hang un a, a yahlat ding uh le kipawl kei le, ei teng Zomi teng i kipawlkhopna koi yahlat manpha zaw ding hiam cih tawmkhat ei pau in nong gen beh thei ding hiam? Khana, sanggam Zolandte a taktak a khat veivei en i heh man a i mawhsak theih zel man hi na. Kimawhsak sanga pen solution bang lampi om hiam cih zon ding kisam. Khatna Eastern Command i thanemna zong ken khat veivei ka gen nop bang om hiam cih leh, Eastern Command pen ina neutral a a om cianga galkap lo, mi tawh kido lo cia tua tabua a om cianga pen mi in ong mawh mat teh ei le ei kidal kik zo nawn lo. Cinomna dena i gen, VOA ci khawng, DVB ci khawng, Khit Thit ci khawng ah min sum pia zaizai a, ZRA pen BGF hi ci a min ong zuak cianga ei le ei i kidal zawh loh pen tua pen i sup masak hi na. Ahi hang tun a hoih bilbel a pen bang hiam cih leh, CNF te a honhon ang lut ta phial leh Eastern Command in kinang aih cianga tua pen a lungdam huai mahmah hi. Zoland in CNF tawh a kipawl kik liang ding pen thuak zo lo ding, Zoland in. Tua cianga CNDF in zong a kipawl kik liang ding zong thuak zo khin kenteh. Ahi zong tamai tangthu i cih pen en leng, nidangin ZBC lawka hun sunga zong Falam, Laizo pawl le Halkha zong kipawl ziauziau thei, Laizo pawl le Zomi pawl zong kipawl ziauziau thei. Tua bang zek khata, Pu Lian Luai te khawng i makaihna nuai a pen CNDF pen bangmah muanhuai lo ahihna tun kilang mahmah. Tua ciang sanggam Zoland tong tel mahmah dingin ngaihsun ing. Tua khit ciang kei zong Zoland a taktaka kei bang zong NLD member khat ka hihna tawh Zoland pen a pakta mahmah ka hi ve. Ka pahtak napi pen bang hiam cih leh Zogamah thautawi pen thupi mahmah om ding. CNF nang limlim ding. Min Aung Hlaing pen nang ding thupi. Ahi hanga ei Min Aung Hlaing i hawlkhiat mah a, a kihawlkhia masa ding dena ka gen. Rihkhawdal kihawlkhia in, hua taka kihawlkhia te napi in ahi hanga Taingen khawng ka kipang kei te napi in tua pen sumnak hi na. Tua le a sumnak ahi lo lo Thantlang nge le tu dong ciang CNF ten a hawlkhia na vua. Hawlkhia zo lo pi uh. Thantlang hawlkhia zo, hanciam kankan le hawlkhia zo kha mai thei ding uh. Hawlkhia zo lo uh. Tu ciangciang Thantlang a langtang kang. Tun Falam i sanggam Laizo ten hanciam ina, a pualam pan pressure zong om hi kha thei inteh. A tuamtuam zong om inteh, Falam zong tampi tak kang. Zatopi nangen zong kang ci uh. Tua pen Laizo pawl i supna, Thantlangte supna. Tedim zong neng khat hong kang ngei, honpi khat ci mai ni, inn bangzah hiam khat hong kang. Tua zong Zomite supna. Ahi hang i theih ding a bang om hiam cih leh, Halkha ten a Halkha uh kihal lian leh Zomi ten miuhdaw pen a kisap leh tua leh bangbang ahi zongin ah interim capital kici a, a kisap leh Kawlpi ah zong kipaisukpih thei ding e. Cih bang tua bangte om ahih cianga i lawmten pen Khalkha hi ngam lo. Tua leh ei a bang dinga Zogam khuapi dinga nisuahna lamah i neih sunsun Tedim va kangsak sese ding kul lo. A SAC te pen do ding hi kul piahtana lo. Ahi zong tun i ngaihsut zawk ding bang om leuleu hiam cih leh, Three Brother ci-a i muan mahmah Kokante pen amau a kisawlna ciang pen Lauhkai teng paih ding ahi ve maw. Lauhkai teng paih dingte, Lauhkai a scam center thupi billion market scam a om pen susia ding, teng paih ding. A tua teng a zawh khit tawh tha ngah luai, nuamsa luai in ah Lashio dong a teng paih cianga Lashio pen tun ap kik kha veve. Bek dom lo ceasefire bawl. Peng Daran a pu tun tu ciang suakta maw suakta lo thei keng, ka et tawp ciang ciang a tu ciang suakta lo. Tua hi leh bang, Kawlgam i naingan yi a kasa tama pen Sen ahi ve. US zong hi dek suai lo. Sen ahi ve a kimawl. Tua ciang tua Sen i pressure mah tawh KIA te zong pressure pia, khawl un ci, lawmte bel, ko zong na lawmte la, na Senpihte, Kokante na Lashio a lak dan ko zong hon khat bek ka la nuam sam kei uh de maw ci-in ah khawl nuam lo tu dong. Ahi hang hon khat ciang khawl veve ding. Bamaw la khin zo le Myitkyina khoih ngam lo a Bamaw tawh khawl kha lel ding. Ka gen nop pen bang, KIA hong khawl in, Kokang hong khawl in, Ta'ang hong khawl hen la hi leh, hun khat ciang Kawlgam ah UN i etna hi leh Yakhai gam pen kial tung masa penpen ding mun. Yakhaite zong khawl leuleu ding. Tua leh kua teng om lai? A kawm a PDF hon khat om lai. Ahi hang tuate pen EAO, Ethnic Armed Organization te om kei leh a tata tang thei lo. KNDF te i simmawhna hi lo. Tampi tak sum khin a ciang amau gimmang a miu bei dek tai ciang amau zong bah mahmah. KNU te i simmawhna hi lo. Menaplaw nangin nung deuh mah la zo pan. DKBA te nawngkaisak zo dek suai lo. Tua hi leh bang, Sente i letnet zang teng bek a tang zo ahi ve, ute naute. Tua hi ciang a Tedim pen lak zong hoih lua. Ahi hang a nunung lamah la ni i lak ding leh Mandalay khawng tuksak phot ni. Yangon khawng tuksak phot ni. Taintate hatna munte tuk phot hen. Gentehna-in Pateng khawng bang a Yakhaiten tuksak phot leh tua khit ciang, Halkhaten bang, Halkhat a tuksak zawh kei leh zong Thantlang bek na lak phot demdam sam uh leh hoih ding e maw. A million 12 banga sum tunna mel thei loten Thantlang bek na la zo phot le uh. Tua khit ciang Tedim damdamin la ni, tu le tu in ah kitaklah lo kei ni. A diakdiak CNC i tawndan en gige leng i pu Kentonte zong tu ciangciang, bang ciang ngaihsut uh tam bel kei, amah tawh kiho kha lian keng zong kiho nuam ing in ah. CNC sungah pen Zoland cihte pawl, Zomi cihte pawl, mun hoih taktak pen kilut zo lo ding. Bek tum lo amau pen hong zadah mahmah, hong khenkham nuam bek, divide and rule. Hong khenkham nuam bek hi in amau bel ei lo tawh gamtang nuam uh, tua pen siang mahmah. Lawmte cin a siang em em a ci taktak hi. Lungdam mahmah hi mate, tua pen nai ngai hi tongtat ciat hi na, kei i tongtatna bel bang le bang le i Tedim khuapi direct hi ta le indirect hi ta le mate hal sawm lo ding hi hang. I kapna hangin inn i lo a siate hawmthawh nawn khang thu ngen khawm ni. Lai Siangtho sungah ka cih bangin ah Israel ten amau khuapi amau le amau susia lo in a hal lo hi maw. Tua pen i tel ding thupi mahmah ding hi cih maw. Ina lungdam mahmah i Pu Suan Kim, Puia te pawl in pen a ut dandan vua ong khemkhem ciang na kisat mahmah mate. I hih lohna, i hihna teng tawh, i hih lohna bekbek a tamzaw hi mai. Hih bang kawmkal ah Zomite kithutuak in ah, kua taktak hiam i gal, kua taktak hiam i beh i phungte. Pawlkhatte in ah va ak uh tong tang ci-in ah a gengente uh mate. Kei ngaihsut dan bang mipi midangte tawh meitahai ah na phoih theih ding hoih mah. Ahi hangin ah na sanggam na behte tawh na phoih masa ding thupi zaw mate. Ina a line bawl kei Chinte khawng tawh a kua tua kua kua tawh tua teng na bawl theih uh zong thupi mah. Ahi hangin na beh na phungte taisanin na om leh nang pen ba ak uh tong tang, ba ak uh tong kineih taktak hi ding hi teh ci maw. Tua hin ci-in ah, Pi Cin Lun nang e, Pia Pu Suan Kim tungah na dotnop khawng a om kha hia? Zaknop sa ing e, kicing sa ing e, kei dotnop om lo hi mai e, kei lam pan. Pu Suan Kim pen mate amah le, aman zong Suan Kim Podcast ci YouTube channel zong nei ina, tua pen na share sak un, like khawng na piak sak un mate, tua pen hehpihna tawh ama thugente pen hoih kisa thei mahmah Zomi sungah ama dana thucin thutang a kaikhawm zo ding tawm mahmah hi thei le bang mite ina ong simmawh, i hihna tawh i hih lohna tawh nisima ta den a tuh teng om den kei mate. Aman pawlkhatte ong phisinsak maninah nakpi takinah lungdam pha mahmah hang. Inah tua kawmkal sungah den cianginah a nuai-ah zong mate, khoi i na dotnop uam le ong dong lai un. Amah pen a paktat huai, ka paktat mahmahna ah question pen welcome hian mate. Amah live te bang ngaihsak denden kai ve, a nuai-ah question a om nak le dawnsak hamtang. Hih tengah na dotnop uam le zong hiah comment ah ong na atsak un ci maw. Tua hin cin, tua kikal inah Pi Hau Niang sum khawng ong kipia khawng a om hia? Tua ko pen tuni tak pen sum zong thupi mah e maw, a hiang i mipite tel ding zong thupi mah. I cih dan inah i minam zong in mah, a hiang inah hih dan inah mite kiangah media pan zong i gualzawh kul a, mate mite muhna ah nature song tat khawng i hih ci-a ong kidaisaknate zong i phisian kul a, lam khat panin zong sum le pai zong kisam veve hi ciang inah, Israel te inah a kulhpi uh a cian kik ciangin bangci kician hiam ci, kulhpi ciang kawm inah galhiamte a khut va tawi mate. Ei zong sum zong kaikhawm ding inah i galhiam, media galhiam zong a kitawi kawm ahih maninah star te sumte nong piak ding uh zong ong mangngilh kei unla, tua kikal sungah sum ong pia om leh comment ah kei bang na en kha mahmah kei ing inah na muh khak om leh ong gen dih o. I mu kha hiam aw? Tuni tak nang mong tung paninah dollar 50 ong zel khin pah, ong thun khin pah maw. In tua kipan Zogam tangvalte a ding ahi zonginah i Zogam, i Zolei i humkhawm, i humbit khawm nadinginah pek khat pek nih i pankhawmnate thupi hi cinah thang pia sa le ong pia lai ding mimal kim tungah lungdam ong ko khol ing ei. In tua kipan sum zong nong thun, ong thun nuam na om uh leh, nong pan zo uh leh, nong thapiak zo uh leh, na na en en ta ding heng. Tua kipan thu tam kigen nawn lo dingah kei bang a sum en bekin ong kipia khia ta ning cih ong pulak ing ei maw, lungdam ei. Hih sum vai-ah thepcik ka gen lo. Ok, ong gen o. Mihing tenah sum piak theihna dingah i lungsim a om kul. Lungsim i vei ciang bek sum kipia pan ahih maninah ute naute na ngaihsut ding uh ka deih pen, na veina uh koi a om hiam? Tu zawh kum 10 ciang Zomi na kici nuam lai hiam? Zomi na kicih sawm lai leh tu-inah na lungsimah na vei kul hi. Tu zawh kum 10 ciang phamawh kei, Zomi kici kei lel ning, ka taten Kawlgam a omten Laiholh sin henla, US khawng a omten Laiholh la, amau zong music bawl zong hat lel cianginah, English pau lel dinginah tua khit ciangah i pau zom ding pen ei pau i theih le tawmtawm Laiholh pau lel hen i cih leh tuate phamawh kei. Laiholh pau tek ni. Ahi zongin tu zawh kum 10 ciang, kum 20 ciang i tate in, ei kudai in Zokam i pau nop leh, Zopau i pau nop leh, Zomi i kicih nop leh ute naute tuhun in ngaihsut hun hi. Esther kiangah Mordecai inah kumpinu hi teh, ahi zongin Jews na hi aw. Kumpi tokhom na tut hang, tua haksatna ong tungin Jews teng ong kikhenkhia leh nang zong pa na hi, peng lo na hi, a cih cianginah Esther pen a lungsim puak mahmah inah, tua hi leh i mi khempeuh ni thum an na tangsak in. Bang hang hiam cih leh kumpipa kiang ka pai ciangin a thuneihna lian lua ahih manin aman hong telkhialin hong thei kei kha leh hong sang kei leh kei hong kithat lum ding hi, ci-inah ni thum Israel ten an tang hi. Tu laitak tua dinmun hi-inah i Zomi tunin ei self identification pen a nial khin lua uh hi-inah Zo a kisa mahmah uh ahi ve. ZBC a cih pen nial khin, that khin. ZBC sung nangin a CCOC a cite uh ahi ve ua. Tua pen ZBC that khin tun, Zomi a kicih limlim that khin. Tedim Baptist a cih le bek sang. Tua bang mite ahi ve. I lawmte pen bang hiam cih leh, amau deihna bang hiam cih leh, Zomite kilungtuak le ei sang tamzaw ahih manin ah zo lo kha ding i hih manin cih teng tawh Zomi self identification amau a deih lo ahi ve ua. Tua pen tu laitakin Zomite in thautawi zo takpi mawk leh nidang ciang ei zahzah in hat kha leh ci a lau ahi ve ua. Tua ahih manin tuni-in i pan kei leh Esther kiangah Mordecai in ah na pan kei leh a cih hun a bang lian ahi. Tua hi in ah tuni-in na lungngaih kei a, na lungsim a lut kei leh cikmah khang a lut thei nawn kei ni teh. Laiholh pau ni teh. Nang na pau kei leh phamawh kei. Kawlgam na om limlim a, Chin Pyine Zogam sung na om limlim leh na taten sangah Laiholh sin dinga laibu bang pen sa ok ci ding hi zan ahi ve. A na lua bel hi kei. A hiang nang i self determination, nang i deihna, Zo vok na cih nopna hi zong e, Zo ak na cih nopna hi zong e, a kician taka Zokam tawh amau tawh zong i a paute tampitak kibang. A hiang a kawm lakka a laklakte tampitak kidang ahih cianga tua teng pen nu le paten thei lo ding, na kiho ciang na sa mahmah ding hi teh. Tua min ute naute aw, Zopau na pau nop sensen leh, Zomi mahing na cih nop sensen leh, tuni-in hiah sumdongte, nupite a kiko ciang kikhelna piang pan zaw hi. Tua man nupite in kiko kei leh a kiko ding om nawn lo. Bang hang hiam cih leh i pastorte, Pasian nasemte a muk uh hensa tawh kibang. Bang hang? A minam bei ta leh gen ngam lo. I telsiam ding khat a bel Kawlgam sung khawng pastorte in tuate thu gen kei leh amau zong lauhuai maw? A inn a kipai dinga a pasumte khawng a kithah dana zong kithat mai thei. A ke, i sanggampa Pu Moses Kim Tuang a kithah dana zong kithat mai kha thei. Tua cianga ka gam sunga om pastorte bel gen ngam khang. Ahi zongin i tel ding i mangngilh lo ding khatah US diakdiakah Second Amendment, right to bear arm cih a om lai teng pen na innah thau gina nei in. FBI ten warrant mat theihna ding warrant a om ahi liang kei a, palik ten mat theihna ding warrant a om ahi liang kei leh na innah kuamah peuhmah nang phal lo a lut thei lo hi. Self defense na kaplup ding hi mai. Tua dinmun inah i Zogam sungah i kidal nadinga, i dal nading i munte pen neu semsem, neu semsem a, i nan kei leh sawt cianginah Eastern Command cih limlim om nawn lo ding. Zoland i cihte zong nang zo tuan kei unteh, en i nan zawh kei leh. Ka siang gen hi lel. Nang gen loh bang hong ci ding uh hiam cih leh, hong kizolzol dingin, kizolzol dingin i lawmte ngian siam lel ahih cianga CNC nuai-ah no pen Zomi kici na ci ding hi zen na hi ve. Cih bang peuh hong om toto ding. Cinopna, naingan yi siamte pen i muh i hak gegang khem ding hi lel. A iang Zomi a kici veuveu a thautawi pen amau a dehdeh ngiat lo. A mitpiat taihthoh me a cih kei uh. En zong tua dawm lo ding e, nang ding hi mai. A hiang tunin na vei leh lungsim a om ciang sum kipia hi. Sum a kipiak ciang i lungsim om lam kilang a, tua sum mun zong i lungsim in ngaihsun zaw lai ahi. Cih khat tua pen gen bei ngei maw? Lungdam ngei lei mate, i sum omna munah na lungsim om ding hi, na sum omna munah na lungsim om ding hi ci. Tun Zomi, Zogam ka it na cih leh bangzah hong piakhia na hiam? Hong piakhia photphot leteh na itna hong khang semsem ding hi ei maw? Tua sum, Zomi bel it mah ing a hiang ka sum pek khat zong pia nuam keng a ci ngiungeu pawlkhat om mate. Tuate pen i nuntaknate maw, zing ciang bang piang ding kici kithei lo hi ei. Covid sungin ah kisi kei ei mate. Inah Pasian in nang bang hanga hong nungtasak hiam? Hih lai mun sanah Zogam Zomi na kep nadingin ah sum nei cina, nuntakna hu nei cina, tua tawh na Zogam le Zomi na kep loh a phamawh dinmun hi. Dena i cih dan mah inah tu inah na kep kei leh cik ciangin kep sawm na hi hiam? Na sum na paite khang khat a kinungta sungah nang koi a zang ding na hiam? Mate, hih gilpi khat bek lawmlawm tawh a dingin buai ding na hiam? I gamah miten hong sim inah i khua ah gal tung hi, i gamah gal tung hi, i inn sungah i lumna khanah galte hong lut hi. Hih mugige pangkhawm nuam lo a i galte tawh kizomzom lai ding i hiam? I galte inah hong sim nading khawng inah sum khawng a don uh ciang en pawen zaw sopsop ding i hi hiam? Maw, Ina khat veivei ciang ina i nupi teng om lel un a ci, zumhuai uh teh om lel un ong ci zong mi tampi tak om maw. A zumhuai taktak pen na minam it lo a minam dangte khawng na paktatna, na beh na phungte tawh kilem nuam lo a Chinte sungah na beh na phung khawng na zonzonna hangte pawl pen zumhuai zaw thamtham hi mate. Nupite in itna veina tawh ong kidong, ong kingen. I gam sungah tualgal tung nidang ina a kei theih bang hi leh mate, tu dong ina Khalkha lam hi taleh, hih Falam lam hi taleh, gui Falam kampau, Samte beh khawng na om, naulakte bang Falam sungah zong na om. Hihte koi teng pana ong piangkhia hiam? Nidang ina gal i lelhlelhna hang hi lo ahi hiam? Tua ahi ciang ina tuni in zong gal lel thapai lai leteh i tute na beh na phungte bangzah Chin laka mangthang ding ahi hiam? Ngaihsun leteh bang hang ina na sumte it sik a om ding na hiam? Na haunate Zomite tawh zangkhawm kei leteh na Zomi hihna bei leh nang tua na sum nang bekin na hauh hangin, na mipihte a ding bang phattuamna om ding ahi hiam? Tawmvei nuntak sung ina na hauhnate uh na mipite a dingin na mipite tawh zangkhawm ni. Kawlgam sunga om mihaute zong ong challenge nuam ngiat ing. Tua danin na om om leh den ciang ko tawh kisai lo na cihcih hang ina Israel mite, Jew mite a kithah thatmang ding hileh Esther kumpinu aw nang zong peng tuan kei ni teh a cih mah bang ina, gamdangate bek ong awng awngsak kei un. Kawlgam sunga mihaute zong peng tuan lo ding hi uh teh. Zomite mangthang lehang nang zong a mi mangthang ding na hih man ina tuni ina ko hiah, Zomi Women Power tena nakpi takin a awng kei ina sum kong donnate uh mawte a mawkna ong suaksak kei un. I gam sungah patau kang mei om hi, tualgal tung hi cin ong kikoko ka hih man una ong thusimpih un ci mate ong gen nuam ing ina, kong dot khak lo uh, Puksuan Kim lamah pai kik ni ina, kong dot khak lo uh, mipite tungah deihsakna mate vaikhak nopna na neih kam khat kam nih om lai hia Puksuan Kim? Na khawl lo, na khawl pawh ko ken tua tawh kizom ina maw. I ei nupite